guys, welcome back to my YouTube channel di activator. Jadi kali ini aku mau bikin slime tapi tanpa lem guys, sama activatornya cuma dikit, jadi langsung aja kita siapkan bahannya. Jadi ini bahannya ada, siapkan sendok untuk mengaduknya dan mangkok, terus siapkan bedanya di sini sih, siapkan minyak wangi, siapkan minyak telur, apa namanya itu teman-teman, mereknya Duda, terserah kalian, kalau nggak Duda juga nggak apa-apa. Di sini ada ini baby lotion dan activator masih belum aktif. Jadi guys, pertama-tama kalian kasih ininya, lotionnya dikit aja, nanti gagal ya guys. Ini tuh secukupnya kalian mau bikin. Aku segini, kita aduk, habis itu kita aduk sampai kayak mau berbusa ya. Agak mau berbusa, harus pakai mixer, tapi kan masa pakai mixer. Aduk, aku bikinnya dikit aja guys, mau boros aku. Ya sampai kayak menggumpal gitu ya, maksudnya bukan busa tapi menggumpal. Oke, ini guys sudah kayak ini kan. Oke, terus kita kasih minyak wanginya vitalis, tapi terserah kalian, ini cuman biar wangi doang. Aduk terus merata sampai merata ya guys. Ini baunya wangi guys, ini udah merata nih guys. Udah kita kasih minyak dong. Jadi lotionnya kurang, jadi aku tambahin dikit. Kita siapkan dulu, kita aduk sampai merata banget ya. Kita makan. Terus ya, terus tunggu sini bentar ya guys.